Mwiriwe canke mwaramutse umwe wese bivanye n'ahatumbereye. Ndabahaye ikaze kuri uyu munsi mu kiganiro gishasha. Murazi ko kuri no chaîne yanje ndahacisha ibintu vyinshi, ndahacisha impanuro zitandukanye. Haba ukuntu mu bijanye n'imibano, ukuntu umuntu yo kwigenza, ukuntu umuntu yo kwiteza imbere, ivyo guheba, ivyo kubandanya dukora, nico niyemeje. Ndahacisha ibitandukanye. Kuri uyu munsi rero nkaba ngiye gufashanya namwe, nkaba ngiye kubaha ikiganiro dusangiye namwe ikiganiro c'uno munsi, ukuntu mwoziganya amahera yanyu, ukuntu mwoziganya amahera yoba make yoba menshi, ariko ngiye kubereka ukuntu mwoshobora kuziganya amahera bikabagendera neza, mugatera imbere bikagenda neza, ugasanga mwarisununuye. Nico niyemeje kubana namwe tugafashanya vyinshi vy'ingirakamaro. Karibu. Burya akeshi kubika amahera hari igihe udasanga vyoroshe, ariko ikintu ca mbere wokora ugomba kubika amahera no kumenya yuko kugira utangure gukoresha amahera yawe, wogira umushahara munini wogira muto, kugira utangure kuyakoresha banza ukure kwayubika. Il faut dépenser après avoir épargné. Ntutangure kuvuga ngo reka ntangure nkore ivyo nkore nk'amadepense, ndiha inzu, ngire vyose, ndiha amazi, ibintu vyose amadepense banza ukore ngo uzoca mbika yasigaye ntayazosigara. Ahubwo no kubika ntibizoba bigikunze, no gukwiza amadepense ntuzokwiza. Ahubwo rimwe na rimwe iyo ukironka amahera, nimba ari umushahara ukawuronka ari 100, banza ukure ko 5 canke 10 quelque pourcentage uzishira ahantu, hama yasigaye ya depense arashobora gukwira. Ariko ni watangura ku depense ngo nzobika yasigaye ntazosigara, no gukwiza ntuzokwiza. Rero nk'impanuro nk'umugambi no gutoza wewe uvuga uti mbega nobika amahera gute, amahera ukiyaronka nimba ari umushahara ukiyashira mu ntu ku kwezi guheze, canke nimba ari revenu uronka arahandi hantu yakura. Mugabo ukironka amahera banza uvuga uti reka nkure kwaya ndayashira ahantu, ndayashire kuri konte yawe canke ndayashira ahandi hantu muganda yabitse, aya sinzogaruka kuyaraba, ni epargne ngize nzoyakoresha, nzoja ndayabika niyagura nzoyakoresha umugambi. Uzobikore utatangura ku depense, uzodepense yasigaye, uzodepense wamaze kubika. Il faut dépenser après avoir épargné. Ako kantu mugashira ku mutwe, muhagashira mu buzima bwanyu, muhagaragaza kuja muragakoresha, bizogenda neza. Aho rero naho wowe ukorera make wobikora. Burya ntuzogire ngo udashoboye gufata ibihumbi 100 ngo ubikuremwo épargne, ubikuremwo ayo kubika, ntuzobikora ngo nukubera ngo uzobuhembwa miliyoni. Nimba udashoboye kugera ibihumbi 100, nimba udashoboye kugera 200,000 kugira ngo uzovuge ngo wotunganya 500,000 ngo wongera 500,000, ntibizokunda. Ayo makuronka uko ari kose bikamwo quelque pourcentage, nimba ari 1,000, nimba ari 200, ariko nyene wironka uwo mushahara wita muto, kuko burya niba kibemera ko umushahara ba munini, bika duke, hanyuma ayasigaye aba ari uco ukoresha amadepense. Uvuga uti aya nabitse sinzogaruka kuraba, nubwo nosa n'ukerereje, nubwo nogirante, aya nayabitse vyaheze. Ufata iyo ngingo bizokugendera neza. Ica kabiri woshobora gukorera ko mu bijanye no kubika amahera, mu bijanye no kubikira ejo hawe, wosanga ari ikintu gikomeye ngomba ko dusangira namwe. Il faut faire des sacrifices, no kugerageza ukagira ico wiyimye, kuko burya nta muntu niba kuzosanga bararose amahera, barabaye abagwiza tunga, barabaye amiliyonere, barabara milliardaire, atahantu bigeze guca, kuko usanga bariyima, kuko usanga yaravuga ati ibi bintu ntegerezwa kutabikonsoma vyose uko biri, hateza kuba hari ikintu niyima, ntegerezwa kuba ari ahantu ntaja, ntegerezwa kuba ari amavoyage ni priva ntakora, kugira ngo ndabe yuko amadepense agabanuka, ariko ekonomi yanje iguma iduga. Burya bisanga barabikoze. Rero il faut faire des sacrifices, ukiniga mu kirundi cumvikana, ukiyima ukavuga uti ibintu bikonsoma, ibi nkabireka, ibyo ndetse kubikonsoma ntaco mpomba, ibi navyo ntabikonsomye no hava ngira ingorane, akaba ari byo uvuga uti ibi nivyo nzokonsoma, ibi nivyo nzokoresha, ibi nivyo nzofata, ibi navyo ndabihevye ataco noba, ndavyihojeje, ntibintwara amahera yanje kandi atakamaro kanini biza kunyongererako. No kuraba kenshi amadepense ukoresha, mbega amadepense yanje ndayadepensa hehe,
mbega iyo ndahakoresheje hano hantu iyo mfashe amahera nkayakoresha kino kintu nunguka iki, iyo ndabihevye mpomba iki, ukamura ivyo bintu gutyo ndazi ko uzosanga bikugiriye akamaro. Nukuraba rero ukiyima. Nk'akarorero noguha, urashira kuba wavuye muhira wafunguye wagera kwibarabara, wagera aho ukorera ugaca usanga bazanye ibindi bintu, reka mvuge nka burete, reka mvuge nk'ibiyoba, reka mvuge nk'amagi, ugaca vyose uhera ku murongo ugenda urafungura, wabifungura ko ibindi bije gutyo navyo ukabifungura. Urumva yuko uri kugwiza amadepanse kandi ivyo bintu ntiwari kuvyihoza naco wari kuba basi nko mu ndwi ukabikonsoma nka kabiri canke nka rimwe, ariko ntufate ingingo yo kuzobikonsoma misi yose wongera ku yandi madepanse yandi wari wakoze. Gerageza ukuntu ugabanya amadepanse gutyo ndazi ko bizokugendera neza. Akandi karorero, urashira kubuzi yuko hari ahantu impuzu zizimbutse, ugasanga uvuga uti je yongiye mu isoko ndazi isoko njamwo ipantaro ya 30.000 nkayironka kandi nziza, ugariko ugacubu hareko n'ahandi ugiye ugasanga aho handi ugiye ipantaro yaho ya indi nyene ni 50.000. Andarizwa ahantu habiri hadasa ariko meme karite ibiciro bidasa, kubera ko utoja ahantu ushaka kuvuga uti ndayironka kuri make, ukirinda kuja ahandi hantu uja kwigura amahera menshi kandi ari meme karite. Gerageza urabe ukuntu ushobora kugabanya amadepanse, urabe ikibanza uguriramwo, ntuje mu kibanza usanga kirengeye uburyo bwawe gishobora gutuma utobika ikintu, ja ahantu uvuga utani yo ndahagenda ibintu bizimbutse. Meme karite n'ahandi hantu usanga bizimvye, ahazimvye hihoze, wemera uja ahantu ushobora gukoresha amahera make. Akandi karorero, ushobora gusanga uba ahantu canke ahantu ugiye wohashika n'amaguru bitakugoye, ariko ugaca uvuga uti reka mfate bisi, kandi wari kuhagenda n'amaguru ukahashika, ni na sport meme uba uri kuhagenda na sport. Je niko nobivuga. Gerageza urabe ukuntu ushobora kuvuga uti ahantu ndahagiye n'amaguru nashobora kuhashika bitangoye, amahera ya bisi none ari gufata ndayekonomiza ndayabika azongirira akamaro. Nuko ushobora kuvuga uti reka ngabanya amadepanse. Ikindi ndacana nshobora kugabanya amadepanse, nimba ushobora kuja mu kabare, ugiye mu kabare ukabuzi yuko amusteri zibiri canke ibiyeri bitatu bigukwiye, pourquoi pas prendre 5 7 8. Nimba uzi yuko unyoye zibiri inyota ihera, ni kubera ko wirigura konsoma amusteri 10. Niziki ziza kukononera, zituma udepansa amahera, zituma n'ubuzima bwawe bwogenda nabi. Kubera iki udepansa menshi? Gabanya. Nimba uzi uti jewe kire yanje ni zibiri ni imwe, ukaba wumva inyoye nyeti iraheze, niwiganukire azobara amarembe. Rero ico kintu ca kabiri kirakomeye cane, no kugerageza ukaraba igihe cose ukuntu ugabanya amadepanse. Ndazi yuko bizoshoboka, nubwo uburonka make gerageza ubike muri ayo nyene, uje uragabanya buhoro udepansa ahantu ubona yuko utadepanje wogira ingorane, ibindi ubona uvyihoje ataco wohomba uvyihoze. Ca gatatu woshobora gukora kandi cingira akamaro kugira ngo ushobore kugira ico uziganije, ushobore kubikira ejo hazoza. Éviter de te comparer aux autres. Urashobora kuvuga uti banza urabe neza abo bantu mugendana, reke kwigereranya na naka. Nubwo mwaba mwicaranye, sinzi abo mwicarana baribo, ariko abo mwicarana gerageza wirinde kwigereranya nabo. Impamvu utokwigereranya nabo ni kubera utazi ivy'ukuri les ressources de revenu. Est-ce que uzi ko bakura amahera hehe? Uzi yuko uburyo bwabo buva hehe na hehe? Wowe ushobora kuba ufise uwo mushahara wonyene, nabo ugasanga barafise ibindi bintu bibazanira amahera hariya na hariya, ugasanga barafise ahantu ku kwezi bakura amahera atandukanye, ariko ugasanga na ahantu hamwe. Ariko nubwo mwaba mwicaranye ntibisigura yuko ubuzi neza mbega amahera bo bayakura hehe. Reka rero kwigereranya nabo, wewe raba wewe nyene, urabe uburyo ufise, uheze urabe ukuntu wobika muri ayo nyene, ariko vy'ukuri ntuzobigereranye n'umuntu n'umwe, kuko ntubuzi ivy'ukuri mbega amahera yakura hehe na hehe. Ntibakweretse liste y'ahantu bakura amahera, ntibakwereka aho bakura ibintu hariho hose. Wewe ni wewe wizi wenyene, ni uza aho ukura. Rero ugerageze urehe kwigereranya nabo, urabe wenyene umushahara wawe, urabe revenue zawe mbega ziva hehe, wige kubika ukurikije ivyo nyene. Kubika amahera ikintu kitoroshe, nico gituma wewe ayo mahera uronka uno munsi uko angana kose, bika muri ayo nyene. Ntuzovenge uzobika ngo habonetse menshi azoboneka ryari. Gerageza wiyime, ntiwigereranye n'abandi, udepanse ari uko wabanje kubika buke. Mu Kirundi bavuga bati sorosoro igwira igiye bizozamwe ni buke. Ariko wumve ngo kugira ngo uzoronke umutahe wejo, uzoronke ikintu ushobora gukora cejo, uzoronke ukuntu ushobora kugura igitungwa cejo, uzoronke ukuntu wiyungunganya,
nuko uhera ubunyene ubika duke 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 kuri uwo musaruro nka muto, umunsi izina bizogenda neza usange waragwije, hanyuma uheze urabe nawe ukuntu ushobora gutunganya umugambi wawe mushasha, atanu wakuye ideni, atawakugabiye. Naryo tubona yuko muri bino bihe bigoye kuronka umuntu akugabira amahera cyangwa guha sponsor, ni ibintu bigoye cyane. Rero gerageza ukurikiza impanuro zitatu mejije kubaha. Ndabashimiye cyane kuba mwabanye nanje, mwama mubikora neza. Ndabashimira cyane, mugerageze mufyonde kuri sabone, mukurikirane no chaîne yanje Apple Business. Ndazi yuko muzungukira vyinshi, ndahata ibintu vyinshi bitandukanye kandi ngira akamaro, kandi namwe ndabamira cyane, mwama mwahabaye. Tuzosubira, murakoze.